Bien, buenos días, señores alumnos. Vamos a iniciar este tema que ha programado la cátedra para estar siempre actualizados, como siempre lo hemos hecho, en cuanto al COVID, que es el tema que nos atormenta, y precisamente es tormenta citoquímica el tema en el COVID-19, SARS-CoV-2. ¿No? Entonces, damos inicio a este tema argumentando que la tormenta citoquímica es el pivote fundamental para que se pueda comprender bien toda la fisiopatología y obviamente la clínica y la terapéutica, la farmacología, emplearse en el COVID y obviamente la tecnología que se va a sumar a esto, como son todos los equipos ventilatorios que se tienen que utilizar para utilizarlos bien, para bien utilizarlos, ¿no? Como se dice. Muy bien, entonces estamos con este tema que es muy importante que lo revisemos. Vamos a agarrar un punterito. Ok, entonces pasamos. Bien, como ejemplo de inflamación o flogosis, lo que tenemos acá es una endoscopía de un paciente realizado obviamente por un gastroenterólogo endoscópico, endoscopista, eh, quien nos muestra en esta lámina muchos procesos inflamatorios, como ustedes pueden ver, la inflamación por, por definición es esa agresión, ¿no? Que puede ser una autoagresión del mismo organismo cuando el proceso, por ejemplo, es psicogénico o cuando es inmune, ¿no? Autoinmune, o puede ser causado por algunos elementos, bacterios, parásitos, en fin, virus. En el caso del COVID es un virus el que va a producir la tormenta citoquímica, ¿no? Lo que tenemos aquí son ejemplos, como pueden ver ustedes, estas zonas más rojizas, más eritematosas, pues nos hablan de ciertos grados desde yendo del esófago, de esofagitis para terminar hasta el bulbo duodenal, donde tenemos también una pangastritis crónica, ¿no? Y una gastritis erosiva plana antral. Tenemos una duodenitis eritematosa, en fin, hay una serie de trastornos, una úlcera duodenal vulvar, ¿no? Activa. Es un sujeto bastante joven, de 30 a 35 años, que tiene un estrés emocional muy fuerte, una sobrecarga emocional muy fuerte que ha ocasionado todo esto, y obviamente pues un Helicobacter pylori que lo ha contraído, y que todos estamos expuestos a este Helicobacter pylori. Antes se pensaba que solamente las gastritis eran producidas por el Helicobacter, pero obviamente está involucrado el Helicobacter pylori, que antiguamente se lo conocía como Campylobacter. Pues este Helicobacter pylori es el causante también de la enfermedad ulcerosa péptica. Bien, eso como un ejemplo de inflamación, nada más, y pasamos a hacernos la pregunta de inmediato, ¿no? ¿La tormenta será citoquímica o lo que se postuló a fines del año pasado, o predomina la bradiquinina? Es una tormenta a predominio de la bradiquinina. Y esa pregunta hay que responder de una vez, porque se ha visto que la bradiquinina es liberada en grandes cantidades, y esto actúa alterando inclusive el comportamiento de los electrolitos como el potasio, ¿no? Esta bradiquinina también puede causar el angioedema que se puede ver en esta enfermedad, en el COVID. También la muerte súbita cardíaca está mediada por esta bradiquinina. El síndrome diarreico, un intestino bastante hiperactivo, que es parte de los síntomas comunes cuando se contrae la enfermedad del COVID. También altera las funciones cognitivas. Y Jacobson y varios colaboradores, varios artículos de Jacobson hicieron trabajos en relación a que hay una inhibición de los receptores ECA o ACE, ¿no? Que son los receptores de conversión de la angiotensina a angiotensina,
que han sido asociados también estos mismos receptores con una pérdida con una alteración en la olfacción, ¿no? Y también en el sentido del gusto, ¿no? Hay una pérdida en el sentido del gusto. Ambas cosas, y eso es parte de los síntomas iniciales del COVID. Acá no hay que hacer mucho, lo único que va a haber fiebre asociado a esto obviamente, y la fiebre está dada por otras citoquinas, pero siempre pensemos en que las que participan son tres, y yo las llamo a estas, son los cuatro mosqueteros, ¿no? La interleuquina 1, la interleuquina 6, el factor de necrosis tumoral y el interferón. Entonces, todos ellos están implicados, ¿no? La tormenta de las bradiquininas no es exclusiva de la tormenta de citoquinas que se describen en el COVID, ¿no? Están involucradas todas las citoquinas en todo ataque viral, en la sepsis, en todos los procesos inflamatorios severos, en las enfermedades antiinmunes, en la artritis reumatoidea. En fin, hay una infinidad de enfermedades, no una miriada de enfermedades que van a ser ocasionadas precisamente por las citoquinas, nuestra tormenta, y ahí hay también las lectinas, las integrinas, en fin, todo esto obviamente lo van a ver perfectamente en la parte del capítulo de inflamación, ¿no? Acá estamos haciéndonos la pregunta que la vamos a responder con cierta propiedad al final del tema, ¿no? ¿Cuánto participa la bradiquinina? ¿No? Porque tiene su participación, pero tampoco es el único agente. Bien, acá tenemos algunas de las bases, vamos a dar, tendremos de la tétrada que les he dicho, la interleuquina 1, la 6, la 1 beta y el factor de necrosis tumoral alfa. Esta interleuquina 1 tiene que activar a su vez a las interleuquinas, a la interleuquina beta, y esto es un giro, ¿no? Es un feedback, un mecanismo de feedback donde forma unos bucles en los cuales se va activando continuamente, ¿no? Acá podemos recordar que la interleuquina 1, a más de lo que hayan podido ver en la parte de inflamación, tres genes son, pues, desde el punto de vista molecular, los que codifican a la interleuquina, 1, que son la interleuquina 1 alfa, la interleuquina 1 RA, o también llamada interleuquina antagonista de receptores. Esta interleuquina, la 1, es primordial en la respuesta, obviamente, flogósica. Juntamente con la interleuquina 6 y el factor de necrosis tumoral, ¿no? Interleuquina 6, factor de necrosis tumoral, ¿no? Entre las acciones de la interleuquina 1, pues vamos a decir que pues interviene la producción de prostaglandinas, las prostaglandinas que se van a ir a activar en todo proceso inflamatorio. También se van a activar moléculas de citoadherencia endotelial, moléculas de citoadhesión, activación de polimorfonucleares, macrófagos, todo esto está mediado por la interleuquina 1, viene a ser, por eso hay fiebre, uno de los pirógenos endógenos principales, ¿no? Y alteran también el endotelio denominado PATRA, que favorece la coagulación. La interleuquina 1 es muy importante, la interleuquina 2 es coadyuvante. Esta interleuquina 2 es producida por linfocitos TCD4 que activan macrófagos, aumentan la citotoxicidad de los linfocitos T, favorecen crecimiento de las natural killer o asesinas naturales, que son factores principales de crecimiento linfocitario. Y actualmente también se pueden reconocer varias funciones, como es la regulación del tráfico de células T. Qué interesante este término, el tráfico de las células T,
ahora que hablamos de tráfico, la quimiotaxis obviamente y su capacidad de retención, ¿no? Bueno, y tenemos mucho más interleuquinas, por citar una, la 3, la 4, la 3 estimulante más hemopoyética, producida también por los linfocitos T, la 4 que activa macrófagos, activadora de macrófagos, la 5, no nos olvidemos de ella porque tiene que ver con el factor de crecimiento y activación de eosinófilos, y es producida fundamentalmente por las células TH2, o sea, T helper tipo 2. Las células T helper se dividen en T1 y T2 y hay que ver, ojo, esto tiene una simbiosis muy interesante, porque cuando predomina TH1, esta TH1 puede convertirse en TH2 y la TH2 también puede convertirse a su vez en TH1, y de aquí vienen conceptos fundamentales, por ejemplo, cuando se va a producir el proceso inflamatorio o el proceso destructivo. O sea, son helpers realmente. Eso es lo que hay que preguntarse, ¿no? Entonces, esto está pasando con la interleuquina 5 y finalmente, para llegar a la interleuquina 6, hice este pequeño viajecito, la interleuquina 6, que incrementa la hemopoiesis por una parte y activa los linfocitos T. Y ahí entramos con los helper, y estimula la producción de inmunoglobulinas a través de los linfocitos B, que devienen, obviamente, estos van a dar origen, los linfocitos B, pues, a todas las inmunoglobulinas. Y induce también la interleuquina C la producción de proteínas reactantes de fase aguda conjuntamente con la interleuquina 1. Ahora, todo está incrementado en enfermedades autoinmunes, así como esta tormenta citoquínica se ve que donde participan todas ellas y que producen esta famosa tormenta citoquínica del COVID. Está demostrada ampliamente la presencia de la interleuquina 1 y la interleuquina 6, la interleuquina 1 beta, especialmente en enfermedades autoinmunes, y la más común, que quien no la padece, especialmente las mujeres, eso tiene mayor incidencia, como es la artritis reumatoidea, ¿no? Y, bien, y luego tenemos el factor de necrosis tumoral. Hay mucho que hablar y esto lo van a dilucidar y lo van a conocer esquemáticamente inclusive cuando tengan, pues, cuando vean o como hayan visto en el tema respectivo de flogosis. Ahora, acá es muy importante la participación del endotelio. Y el endotelio sumado al glucocálix, ¿no? Acá lo que hay que hacer es ponerle un apellido, participación del endotelio y del glucocálix. Glucocálix, que antes no se lo tomaba tan en cuenta, pues es muy delicado y yo me atrevo a decir, como un nuevo organelo de la economía humana, así como el endotelio fue el nuevo órgano de la economía humana en los años 90, ¿no? Y se llevaron el premio Nobel Moncada, etc. No le dieron a Moncada porque era venezolano, en fin, no sé la causa. Un japonés también trabajó en lo mismo y le dieron a japonés el premio Nobel. De todas maneras, eso no nos interesa mucho, lo que nos interesa es la ciencia en sí. Entonces, el endotelio tiene que tener un comportamiento exclusivo, perfecto, diríamos, un comportamiento adecuado, y para esto el endotelio requiere de varios mecanismos, y estos se basan en la conectividad de ese empapelado que es el endotelio, que está empapelado a su vez, ¿no? El endotelio está recubriendo todo lo que viene a ser el lumen intravascular, y a su vez sobre ese endotelio hay una capa muy finita que no se la observaba hasta que se la llegó a observar. ¿Qué era de eso? Parecían unos pequeños filamentos, como un bosque enramado precioso, y era nada más que el glucocálix, ¿no? Y ahí es donde va a haber el intercambio de moléculas, y acá entramos a ver que la teoría de las presiones oncóticas un poquito se ve alterada. La ley de Starling se ve alterada, no es tan ley de Starling cuando consideramos al endotelio y al glucocálix. Hay que hacer consideraciones especiales para ello, ¿no? Eso vendrá en el tema de edema. Entre ellas tenemos a las B-caderinas, a la proteína P120 catenina y otras más que hacen que el endotelio esté unido, que haya una conexión intercélulo endotelial, ¿no? Que es muy importante
a lo cual se suma esta proteína para estabilizar esta conectividad. Entonces, todo este endotelio tapizado por el glucocálix, que tiene glicosialoproteínas, entre las muchas cosas que tiene el endotelio, y el glucocálix, estas glicosialoproteínas tienen residuos siálicos que están tapizando todo el endotelio con cargas negativas. El endotelio, el glucocálix, está formado por cargas negativas que repelen todo lo que sea negativo. Obviamente, entre cargas iguales no se atraen. Y entonces, por ejemplo, las proteínas tienen carga negativa, no se acercan al endotelio. Los elementos proteicos anticoagulantes tampoco se van a acercar al endotelio, no se van a conectar con el endotelio, y eso es un mecanismo de defensa para la trombosis, el cual va a haber una disrupción del endotelio y una disfunción endotelial, lo cual va a ocasionar obviamente que esta disrupción y la disfunción endotelial y del glucocálix favorezca el proceso de microtrombosis generalizado sistémico que lleva a la disfunción orgánica múltiple cuando estamos hablando de la participación de la tormenta citoquímica. Ahora, esta alteración endotelial afecta también fundamentalmente pues como había dicho, al glucocálix, que es fundamental para entender esta disfunción citoendotelial, que va a terminar ¿en qué? En una piroptosis, en una necroptosis y en la muerte celular programada, que es la apoptosis. Bien, un concepto que hay que entender es que las células del endotelio pueden perecer debido a una muerte accidental celular. A este proceso se lo está llamando actualmente oncosis, y acá dividimos a la palabra oncosis con un sufijo que es osis y significa estado patológico. La terminología en medicina es eso. Sí, son formantes grecolatinos que tenemos que saber. Como historia voy a decir, con los 30 y tantos años, 36, 37 años que vengo trabajando en la cátedra, hay que aclarar ciertas cosas. La historia no puede perecer porque no se le ha mencionado. Antes dábamos, hace muchos años, cuando todavía trabajaba con nosotros el profesor Elgueta, dábamos la materia de terminología médica. Esa materia no era materia, sino era un capítulo dentro de la fisiopatología. Eso con el tiempo se perdió, y creo que hemos perdido mucho porque hay muchas palabras que no las entienden porque no saben terminología médica. Muy bien, entonces la disfunción endotelial marca ese inicio de la tormenta citoquímica, una desproporcionada hiperactivación de lo que hemos mencionado, de las interleuquinas, de esa tétrada de caballeros con espada. Ya habíamos mencionado a los mosqueteros, ¿no? Citoquinas, prostaglandinas, leucotrienos. Obviamente, dependiendo de la enzima, va a haber activación de prostaglandinas, o por otro lado puede haber la activación de los leucotrienos a partir del ácido araquidónico, y la conjunción de la alteración de celestinas e integrinas y otras sustancias activas del oxígeno llamadas ROS. Ok, el resultado, una tormenta de todo el equilibrio en lo que normalmente existe entre lo que llamaríamos a decir el equilibrio proflogósico-antiflogósico, que antiguamente, no hay que perder la costumbre, pues el SIS, el síndrome de respuesta inflamatoria sistémica, que lo tenemos acá, ¿no? Que se contrabalancea a través del CARS, que es el sistema de respuesta contrarregulatoria que evita la excesiva flogosis. La flogosis es un intento de defensa del organismo humano, pero cuando es excesiva, pues daña al mismo organismo y crea reacciones incluso favorece el crecimiento por la formación de autoanticuerpos, ¿no? Entonces el CARS está manejado básicamente por la interleuquina 10. Algunos autores han mencionado la interleuquina 13, pero de algo estoy seguro. Y no puedo hacer comentarios, ni puedo decir parece ser, no. Acá venimos a enseñar. Sí hay investigación, está muy bien, eso tiene que seguir, pero no podemos desorientar al alumno. Esta interleuquina 10 sí es parte fundamental del CARS. Y entre el CIRS y el CARS se ha establecido lo que llamábamos antiguamente el famoso MARS, que es el proceso de la regulación entre el factor proflogósico y antiflogósico, entre el CIRS y el CARS, lo que daba el proceso mixto MARS. Muy bien, creo que si llegamos hasta acá, vamos a poder
realizar el tema sin que podamos vernos cohibidos porque tenemos un número limitado para subir a la plataforma y lo que yo quiero es subir a la plataforma el tema. Pero veremos si podemos avanzar un slide más. El balance pro y antioxidante en el endotelio. Las células del endotelio poseen un número de mecanismos de defensa que impiden un excesivo estrés oxidativo. Un excesivo estrés oxidativo. Y esa es la causa, el estrés oxidativo. Y eso es lo que eso es lo que pasa con la tormenta citoquímica. Uno de los elementos que se liberan en esta gran hiperfunción, en esta tormenta inflamatoria, en el COVID es, por ejemplo, un elemento que tiene que coadyuvar regulando es la SOD. ¿Qué es la SOD? Es la superóxido dismutasa, que ya se la mencionó en el año 90, 91, 92, conjuntamente con el óxido nítrico, porque es la superóxido dismutasa es el antagonista natural de la capacidad vasodilatadora del óxido nítrico cuando se activa el óxido nítrico a partir de sus sintasas del óxido nítrico, que son las sintasas inos, venos, ecnos y la sintasa mitocondrial. Entonces son las cuatro que barre entonces con potencial iónico de especies reactivas del óxido. La superóxido dismutasa es un antagonista natural del óxido nítrico, como lo habíamos expresado. Y ahora las células del endotelio pueden liberar también glutatión peroxidasas para resistir el estrés oxidativo. Y acá es donde alguien se aprovechó un poquitito y dijo que hay que evitar la oxidación. Entonces hay que dar antioxidantes. Bueno, ¿se puede dar antioxidantes? Ok, se puede dar. El problema es este. Vamos a evitar la oxidación con antioxidantes, pero ¿cómo? Porque si vamos a utilizar el cloro, el famoso dióxido de cloro, le estamos haciendo más bien un flaco favor al paciente, porque hay gente que ha tomado el cloro ni siquiera como dióxido de cloro, lo han tomado como hipoclorito y se han quemado el esófago, se han quemado el estómago. En fin, el dióxido de cloro no está comprobado y la Sociedad Boliviana de Medicina Crítica establece parámetros de luchar contra esto porque se está afectando y el dióxido de cloro llega a producir pues disfunción en varios órganos. Por dar un ejemplo, la disfunción hepática. Bien, ahora, la liberación de citoquinas se descontrola, el endotelio moviliza al ADP reducido a las oxidasas que generan aniones superóxido que son tremendamente dañinos, que dañan no solo el endotelio, sino también la citoestructura que está naciendo de ese endotelio, recubriendo el endotelio, como es el glucocálix. Y ahora, para hidratar a un paciente, ya no tenemos que pensar qué vamos a hacer con las presiones oncóticas, con las fuerzas de Starling. Consideremos un poquito más al glucocálix. Es muy importante el glucocálix porque a veces con el suero fisiológico, mal llamado fisiológico porque es isotónico con el plasma, mentira, no es isotónico con el plasma, entonces suero isotónico puede destruir y destruye. No se debe utilizar tan a manos amplias, a manos llenas, el famoso cloruro de sodio al 0,9%. Ni siquiera al 0,8% debería utilizarse porque son hiperosmolares. Al 0,9% es hiperosmolar y destruye el glucocálix. El glucocálix es importantísimo para mantener el equilibrio iónico dentro de los vasos arteriales y venosos, ¿no? Entonces, con esto vamos a terminar hasta aquí la charla. Vamos a llegar hasta acá y vamos a hacer la parte 2 de la charla a partir de este momento. Bien, ok, entonces estaríamos terminando la parte 1.